Nkemmel s Taku. Ad nɛawed ihi, atan armi d tura, cukkteɣ nemsefham nekk d Taku tura. Tura ad waliɣ Taku ma yezmer ad d-ixdem message akkagi, normalement, ad waliɣ ma yezmer ad d-ixdem message. Asmi ḥeṣleɣ, ḥefḍeɣ yal ccufa, rriɣ-tt i ccrab d ccira. Ah, kan a Taku, xdem-iyi-d message a gma. Nniɣ kullec ifuḥ. Asmi kem-ssneɣ, voilà, tura oui. Udem-iw taḍsa, wehmeɣ ur umineɣ ara. Mi d-nniɣ asirem. Azul fell-ak. Azul, Ḥmed, semmeḥ-iyi kan tilifun-agi. Akkagi nufa-d. Ad tfak ciṭuḥ taɣect-agi, après. Maɛlic, remarque, ad nkemmel axir. Mbeɛd ad tt-id-nesɛedday en même temps. Dɣa taɣect-agi diɣen. Azul fell-ak a Taku, azul d aḥmayan a yemma. Ḥmed. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul akk wid yellan dagi. Ah, ur ẓriɣ ara belli tesɛiḍ Facebook nniḍen. Nekkini Taku d ay ssneɣ, neɣ C'est le compte-inu, c'est le compte personnel, axaṭer d wagi, leḥbab. Ah, d'accord. Tanemmirt-ik, ḥuddu ḥunu fell-ak, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Ad teslim ɣef baba-k, ma yella yettwali-yaɣ-id. Merḥba, slam-ik. Balak, normalement, akka ara s-xedmeɣ i baba-k, muah. Ah, oui. Mustapha Smaɛili, quand même, aqcic i ḥemmleɣ aṭas, netta d Racid, ad yerḥem Rebbi, ils étaient ensemble. Baba-k, daɣ, c'est un chanteur, quand même. Donc, Taku, ad d-nini, ad npozi kan akka ciṭuḥ les questions. Anwi d Taku-yagi? D acu tura Taku-yagi? Anwa? Wansi-t? Acu n taddart, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Bah, Taku, ihi, déjà, d anaẓur, d anaẓur, d acennay aqbayli. N Lǧemɛa n Sariǧ, Meqleɛ. D lǧiran akid-wen, Dda Ḥmed. Taddart Tliwa, taddart Tliwa. Voilà, taddart n 99 Tliwa. 99. En gros, c'est ça, nɛac di tmurt, mbeɛd aql-aɣ nettili dagi di Fransa, donc je pense c'est un petit résumé, quoi. Taku yesɛa des cassettes, neɣ enfin, des cassettes, yiwen lweqt akkenni, d amecṭuḥ, asmi yella d amecṭuḥ. Ouais, sɛiɣ un album d aqdim, yeffeɣ-d en 2001, asmi meẓẓiyit. Acḥal i leɛmer-ik imir-nni? J'avais 11 ans, 11 n sna. Voilà, voilà. 11 ans, voilà, 11 ans, c'est un album, vraiment, c'est chapeau, lḥaǧa yelhan. Baba, oui, netta i t-ixedmen. Donc, tawacult-nwen akk atna dans le inaẓuren, bah oui, atan baba, aql-ik tessneḍ-t, mbeɛd Muḥemmed-nneɣ, je sais pas est-ce que tessneḍ-t, mais bon, Muḥemmed-nneɣ. Ssneɣ Karim waqila, Karim. Karim neɣ Kamal neɣ Karim, ur ẓriɣ ara. Non, xaṭi, xaṭi. Ur cfiɣ ara. Muḥemmed, Muḥemmed isem-is. Neɣ Muḥemmed, ur cfiɣ ara, ouais, ouais. Parce que sawleɣ-as i baba-k yiwet tikkelt, ur yi-d-irépondé. Ah, d'accord. D Muḥemmed, Muḥemmed. Muḥemmed, akka. Nekkni ur necfi ara aṭas, aṭas i yettruḥun deg uxerray. Mačči d yiwen. Mačči d yiwen. Donc, à l'âge de 11 ans, Taku, chanteur kabyle, à l'âge de 11 ans déjà, yexdem un album. Xas akken d baba-k i t-ixedmen, mais c'est-à-dire que tu as une complicité. C'est-à-dire que tu es complice. Tura keččini tḥemmleḍ ccɣel-agi, mačči ur k-iṭṭif ara aɛekkaz baba-k, bac ad tɣenniḍ. Lukan ur ḥmileɣ ara, évidemment, lukan ur ḥmileɣ ara, ur cennuɣ ara. D acu, ni baba, bon, iforsi ara, d nekkini i yebɣan ad tebɛeɣ abrid-agi n ccna. Après, voilà, aql-aɣ deg-s. Ar ass-a n wass-a, donc, ṣafi tura. Taku, est-ce que ixeddem timeɣriwin, est-ce que yettɣenni di leqhawi, est-ce qu'il a participé à de grands galas akkagi, est-ce que ssawalen-ak les grands chanteurs, tɣennaḍ yid-sen, anwa ifennanen ukud tɣennaḍ, voilà. Nekk, en gros, a Dda Ḥmed, zik, asmi lliɣ musicien, donc, xedmeɣ pratiquement avec pratiquement akk les chanteurs kabyles, axaṭer sɛeddaɣ une période entre 2004, 2004 akked 2013, donc 2013. Sɛeddaɣ une période, j'étais musicien, donc xedmeɣ pratiquement avec tout le monde, xedmeɣ, après, ur xdimeɣ ara, zemreɣ ad k-d-iniɣ, j'étais pas un musicien d'un certain chanteur, meḥsub ines kan, acu, mais plusieurs fois xedmeɣ des scènes, j'étais parmi l'orchestre pilote, donc xedmeɣ aṭas n Bon, ma d-tiniḍ musicien, ma d amanœuvre, d lmesḥa, ma d amaṣṣu, d aṭaluc, d acu, c'est-à-dire, ma d musicien, deg wacu, c'est-à-dire, d acu, spécialisé en quoi? Leɛbeɣ asynthétiseur, apiano. Oui. Même la guitare, wala tleɛbeḍ la guitare aussi. Leɛbeɣ après, oui, leɛbeɣ kullec, mais en fait, xedmeɣ une carrière, genre, en professionnel, avec le piano. Après, évidemment, tttuciɣ akk les instruments nniḍen, tttuciɣ amundul, tttuciɣ la guitare, les percussions, un peu de tout, quoi. Après, nniɣ-ak-d, donc, akka i k-d-nniɣ, nekk xedmeɣ avec plusieurs artistes, xedmeɣ ula déjà akked Brahim Ṭeyyeb, xedmeɣ akked Nouara, xedmeɣ akked Lani Rabaḥ, aṭas, aṭas les musiciens, Rabaḥ Asma, même ijdiden-agi, ddeqs wukud xedmeɣ, Murad Gabbas, xedmeɣ aṭas, aṭas, mačči d yiwen, Saɛid Yusef, donc mačči akk d yiwen ad ten-id-nini. Non, mais c'est-à-dire, malgré que tu es musicien, mais entre-temps, tu fais des passages, akka, neɣ xaṭi? Tu fais des passages. Non, en fait, la période-agi i k-d-nniɣ, la période-agi entre 2004 et 2013, xedmeɣ ḥaca musicien, que musicien. Ok. Après, petit à petit, à partir de 2013, après, uɣaleɣ xedmeɣ-d un deuxième album. Tella deg-s la chanson mi qqaren Yugi wul-iw, après, voilà. Après, kemmleɣ sinna, mbeɛd uɣaleɣ kemmleɣ en tant que chanteur. Après, évidemment, nxeddem timeɣriwin, nxeddem les galas, nxeddem kullec, quoi. I tmurt tɣennaḍ akka, i tmurt tɣennaḍ déjà akka timeɣriwin, neɣ? Ben oui, di tmurt, si tmurt i d-ruḥeɣ, ça fait pas longtemps lliɣ dagi, ɛla kulli ḥal, ça fait, c'est ma troisième année. Mais asmi lliɣ di tmurt, évidemment, la nxeddem timeɣriwin, nxeddem les galas, surtout di Remḍan, Remḍan il était mouvementé di tmurt. Remḍan akked unebdu, donc nxeddem quand même ddeqs, ddeqs tmeɣriwin. Est-ce que Takfarinas, neɣ Taku, est-ce que yella wasig il a rencontré un grand chanteur, Ayt Mangellat, Ɛellawa, Takfarinas, Mulud Seddak, Crif Ɛamani, est-ce que, yeɛni, wigi temlaleḍ-ten neɣ? Évidemment, aql-aɣ deg le même domaine i nella, donc le milieu artistique, évidemment, nettemlili, bla lɛaqb, Non, est-ce que fkan-ak-d afud? Est-ce que, c'est-à-dire, yella wasig fkan afud, akka, kinin, kemmel dans ce domaine-agi, parce que, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d lḥaǧa i txeddmeḍ, yelha, ɛejbeɣ wayagi, neɣ ulac? Si, si, la, bon, aṭas quand même les artistes, deg wasmi bdiɣ ttɣenniɣ, aṭas quand même les chanteurs, aṭas inaẓuren, enfin, qui m'ont encouragé. Donc, deg-sen ad d-nini Zeddak Mulud, ad d-nini anwa, en tout cas, alḥemdulillah, jusqu'à présent, que les inaẓuren i d-mlaleɣ, c'était, et pourtant, c'est des grands chanteurs. Ad d-ddmeḍ yiwen am Ɛli Ɛemran, neɣ yiwen Ayt Mangellat, neɣ, je sais pas. En tout cas, ḥaca win ad d-yinin yelha wayen i txeddmeḍ. Après, je sais que je suis pas, peut-être, je suis pas parfait, mais ḥaca win ad d-yinin yelha acu txeddmeḍ, ḥaca win ad d-yinin kemmel deg ubrid-agi d-tewwiḍ. Donc, ça fait juste une question kan akkagi, tḥemmleḍ tuɣac n Dda Ferḥat, tuɣac n Lwennas Meɛtub, est-ce que tḥemmleḍ, yeɛni, les chansons-nsen? Évidemment, d inaẓuren-agi i d-tudreḍ, a Dda Ḥmed, d nutni i d tigejdit n la culture kabyle neɣ berbère en général. Donc, yiwen am Ferḥat, neɣ am Meɛtub, neɣ am Ayt Mangellat, neɣ am Dda Sliman Ɛazem, neɣ am Crif Ḥamani, Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, wigi, c'est ccɣel, wigi d la base de la chanson kabyle. Wigi d la base de la culture. En fait, zemreɣ ad k-d-iniɣ, C'est grâce à inaẓuren-agi i tedder encore, i tedder encore la culture kabyle. Parce que dans les années 60, bah, juste après l'indépendance, il y a eu un embargo ɣef la Kabylie, donc di lweqt-nni, ur ilaq ara ad thedreḍ s teqbaylit di Lezzayer, ur ilaq ara, il y avait beaucoup d'interdits, quoi. Bɣan ad mḥun laṣel-nneɣ, bɣan ad mḥun amezruy-nneɣ. Donc, en gros, c'est grâce à yifennanen-agi i tedder encore la culture kabyle. Zemreɣ ad k-d-iniɣ balak c'est grâce à yifennanen-agi mazal balak nhedder taqbaylit di Tizi Uzzu akked Bgayet. Parce que sinon, ça fait acḥal ayagi truḥ, akken truḥ di Bumerdas, akken truḥ di Ǧiǧel, akken truḥ di Buɛririǧ, di Sṭif. Voilà, donc c'est grâce à inaẓuren-agi i tedder encore la culture kabyle. Après, nekkni diɣen, c'est la nouvelle génération, on essaie encore de faire vivre, même si peut-être nbeddel ciṭuḥ le style, mačči akken xedmen yeqdimen, justement, nedda ciṭuḥ quand même di lweqt. Mais on essaie aussi diɣen ad neṭṭef toujours deg l'héritage-nni nesɛa. On a un certain héritage, on essaie ad neṭṭef deg-s. Voilà. Oui. Winat, Taku, il a eu un cadeau di ddunit-is akkagi, iɛǧeb-as mliḥ, d acu-t? Le cadeau que tu as reçu dans ta vie, d acu-t? Win akk, enfin, le cadeau qui m'a marqué le plus, peut-être c'est grâce au cadeau-nni i uɣaleɣ akka tura d acu lliɣ. C'est asmi meẓẓiyeɣ, à l'âge de 6 ans, l'anniversaire-inu yuɣ-iyi-d baba asynthé amecṭuḥ, apiano amecṭuḥ. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'était là, d wagi, c'était le déclic, peut-être c'est ce qui a fait de moi ce que je suis aujourd'hui. Ouais, ouais, c'est vrai, hein. Des fois, des choses comme ça, tmenniḍ, xaṭer baba-k tufiḍ amundul, tufiḍ-t-id, tufiḍ-d. Voilà, amundul. Amundul, ufiɣ-d dderbuka, donc touché un peu de tout, bien sûr, avant. Mais en fait, le piano, il y avait un truc quand même ijebden ar ɣur-s, parce que même à l'époque-nni, le piano quand même, dans les années 90, le piano, quand même, c'était un instrument nouveau, c'était un nouveau instrument de la chanson kabyle. Keččini, tu as de la chance, tu as de la chance quand même, tufiḍ-d baba-k, jamais yenna-yak sers agiṭar-nni, ḥader ad tuɣaleḍ akkin tesgembreḍ. Nekkni, on n'a jamais eu baba-tneɣ, lukan ad k-yeṭṭef s ugiṭar. Neɣ ad k-d-isel kan zzenzuneḍ terwi fell-ak. Akka, zik akken qqaren ccɣel d lɛib ad yettɣenni yiwen. Qqaren-ak d'ailleurs, même zik-nni di tudrin, acennay neɣ anaẓur ur s-ttaken ara taqcict. Ttawin, ur beqqun ara s-fken taqcict au chanteur, parce que soi-disant, voilà, un chanteur. Et il y a une certaine mauvaise image autour des artistes, meḥsub ɣef yifennanen. Tissit, voilà, lkif, voilà, exactement, par rapport lkif, et cetera. Tella yiwet la question, tenniḍ-d nekkini Ǧemɛa Nsari. Akka. Nekkini Ǧemɛa Nsari ur tt-ssineɣ ara. Nekkini aql-i i Wad Amiẓur. Amek ara nruḥ ɣer Ǧemɛa Nsari? Ba, Ǧemɛa Nsari, ma d-truḥeḍ si Wad Amiẓur, yeshel. Si Wad Amiẓur ad d-taliḍ Aqbu. Donc ad d-tɛeddiḍ Icellaḍen, ad tṣubbeḍ Micli, ad teffɣeḍ ɣer Ǧemɛa Nsari. Hani, wagi d-ipozi la question, ha-t-an Ǧemɛa Nsari. Voilà, ma d akken ad d-truḥeḍ, mbeɛd si Tizi Wezzu, tani iban, ad d-truḥeḍ, ad d-truḥeḍ, ad tɛeddiḍ Ccɛayeb, ad truḥeḍ arma d Ccɛayeb, Ccɛayeb ad tkemmleḍ, transport yella. Voilà, transport yella, gogo, donc Ǧemɛa Nsari, win yebɣan ad ivisiti Ǧemɛa Nsari, ad iruḥ d arrac lɛali, sɛan vraiment, ils accueillent vraiment bien. Ṣḥab lǧemɛa i yeqqaren ad tesweḍ lqahwa neɣ terwiḍ, ṣaḥḥa. Mačči akken qqaren, qqaren awal-agi, qqaren akken neɛreḍ isariǧen. Ma ṣaḥḥa-k. Après, c'est juste, mais c'est juste, akken qqaren, c'est une légende, c'est une légende urbaine, akken qqaren. Sinon, ṣḥab Lǧemɛa Nsariǧ, ṣḥab Meqleɛ, en général, C'est des gens accueillants, jamais iruḥ-d yiwen ar dinna yeqqim en panne, ulac anda ara yens, neɣ ulac anda ara yečč, neɣ, voilà. En gros, meqleɛ akk la région, meqleɛ. Yella yiwen, wwiɣ-t-id send iḍelli waqila, xedmeɣ-as akka interview, xedmeɣ les poèmes. Vraiment, yebɣa ad k-yissin, yebɣa ad k-id-ikontakti, wagi, Muḥ Kuku. Ẓer ma tessneḍ-t. Isem-is? Yebɣa vraiment Muḥ Kuku. Muḥ Kuku. Xdem la poésie, comme keččini dagi di Fransa, diɣen taki txedmeḍ yiwet lḥaǧa nniḍen telha mliḥ mliḥ, le bénévolat-nni txedmeḍ, le confinement-nni, hḍeṛ-aɣ-d ciṭuḥ justement. Bah, le confinement-nni, a Dda Ḥmed, nella, bon. Donc, neẓra, neḥbes akk lxedma, et tout le monde, pratiquement, akk medden, ils se sont retrouvés dans, ufan-d iman-nsen deg yiwet n tegnit i iweɛren. Teḥṛes cwiya fell-asen. Ouais. Voilà. Donc, d ayen yebɣa yiwen bnadem, nekk, à mon avis, ayen yebɣa bnadem i yiman-is, je pense ilaq ad t-yebɣu i wiyaḍ nniḍen. Donc, ccɣel, ma tiliḍ kečč aql-ik tkecmeḍ yella wanda teṭṭseḍ, tesɛiḍ axxam, teččiḍ, madda bien kan ad waliɣ akk, mačči ḥaca Leqbayel, madda bien ad waliɣ akk l'humanité akkenni. Mačči akk medden, akk l'humanité. Donc, umbeɛd, on a essayé de faire une petite, enfin, de récolter, bon, nejmeɛ-d, on a essayé nejmeɛ-d lmakla. Donc, nejmeɛ-d tout ce qui est denrées alimentaires, donc les pâtes, lɛes, zzit, sskeṛ, azemmur, enfin, les produits de première nécessité, quoi. Nécessité, ouais. Nejmeɛ-iten-id, umbeɛd, ɛṭiɣ ṣṣaḥa, nekkini j'étais que ssebba, nekkini, en fait, en gros, da qqareɣ-t-id acḥal iberdan, nekkini ur acu xedmeɣ, nekkini lliɣ kan d ssebba. Ccɣel nekkini, j'étais juste une personne. Mais c'est un geste, c'est un geste i yeqqimen akk ar medden, hein, parce que lḥaǧa lɛali, Nekkini, mais nekkini, en gros, je vais dire, ccɣel lliɣ d ssebba, parce qu'en fait, nekkini, justement, chaque fois mi d-yenna wagi, nekkini cekkreɣ, au contraire, cekkreɣ akk widak i ɣ-d-iɛawnen. Parce que widak akk i d-iɛawnen, c'était grâce à eux, c'était grâce i nutni i d-nejmeɛ lmakla-nni, c'était grâce i nutni. Nekkini ccɣel akken i d-qqareɣ, nniɣ-t-id toujours, nekkini lliɣ d ssebba kan, c'est tout. Nekk ccɣel d ssebba, c'est tout. Akka i qqaren, ssebba-d lḥaǧa-nni, ccɣel, je l'ai provoqué, d aya kan. Sinon, ɛṭiɣ-ten ṣṣaḥa, akk wid i ɣ-d-iɛawnen, c'était grâce à eux. Voilà. Tanemmirt-ik, a Taku. Taku, bɣiɣ ad yi-d-tɣenniḍ abeɛḍ tuɣac. Tu as le choix, tin i k-iɛeǧben. Y a pas de problème, a Dda Ḥmed. Wali, s usanti neɣ s ugiṭar, s umundul, ayen i k-iɛeǧben. Kan amundul-agi. Ah, ruḥ a yemma. D wagi i isehlen. D wagi. Ur nesɛi ara mliḥ, ur nesɛi ara le matériel, wamma ilaq kan d lebɣi ad iliɣ dinna ɣur-k. Maɛlic, maɛlic. À la prochaine fois, Dda Ḥmed, ad ruḥeɣ. Donc, ad nɣenni tizlit-nni tceɛleḍ tura. Tajmilt i tmeṭṭut, teffeɣ-d, ça fait pas, ça fait quoi, ça fait taqrib aseggas segmi d-teffeɣ. Attan di YouTube, wid i tt-iwalan ara, déjà ruḥen ad tt-walin. Donc, tajmilt, tajmilt akk i tlawin. Voilà, tajmilt akk i tlawin n ddunit. N ddunit. Ay asmi ḥeṣleɣ, ḥefḍeɣ yal ccufa, rriɣ-tt i ccrab d ccira. Asmi ssneɣ kullec ifuk. Ay asmi kem-ssneɣ, terriḍ-d ɣef udem-iw taḍsa, wehmeɣ ur umineɣ ara. I d-tenniḍ asirem nesɛu. Ay asmi ḥeṣleɣ, ḥefḍeɣ yal ccufa, rriɣ-tt i ccrab d ccira. Asmi ssneɣ kullec ifuk. Ay asmi kem-ssneɣ, terriḍ-d ɣef udem-iw taḍsa, wehmeɣ ur umineɣ ara. I d-tenniḍ asirem nesɛu. Ay d kemmini ay yesseḥlan lǧerḥ-iw, ufiɣ-kem s idisan-iw, ttuɣ i iɛeddan fell-i. Hedreɣ-asen i yimawlan-iw, nɛac di lehna d tayri. Zik-nni s axxam ur d-keččmeɣ ara, yemma ur yi-tettwali ara. Yeɛreq fell-i wass d yiḍ. Ass-a mi kem-sɛiɣ, dayen ukiɣ-d si tnafa, ɛawez d unenḍar yekfa. Tayri-m tekkes-iyi asemmiḍ. Ay d kemmini ay yesseḥlan lǧerḥ-iw, ufiɣ-kem s lisan-iw, ttuɣ i iɛeddan fell-i. Ay d kemmini ara d-awiɣ s axxam-iw, hedreɣ-asen i yimawlan-iw, ad nɛac di lehna d tayri. Tanemmirt-nwen ihi. Tanemmirt-ik, donc, taɣect-agi, bon, le son ur d-yeffiɣ ara mliḥ, xaṭer tebɛed ciṭuḥ, ur d-yeffiɣ ara mliḥ umundul. Amundul ur d-yeffiɣ ara bien. Ssiɛqa, maɛlic, ad nɣenni tayeḍ nniḍen. Non, rǧu kan, win yebɣan ad s-isli taɣect-agi, ad iruḥ ar YouTube. Taku 2020. Taku 2020, voilà. Ad tt-yaf di YouTube. Akka xir déjà ur d-yeffiɣ ara ṣṣut bac akken ad ilin les curieux ruḥen ad tt-walin. Voilà, en gros, la chanson tḥekku-d ɣef yiwen akkagi, akka bḥal-nneɣ arkelli, ad yili yettɛezzir, ur d-ikeččem ara deg yiḍ s axxam. Ddunit-is truḥ akk d zzhu, voilà. Umbeɛd, au bout d'un moment, yufa-d tameṭṭut n leḥlal, tin i s-ibeddlen lɛeqliya-s, tin i s-ibeddlen axemmem-ines. Yuɣal yesteɛqel, yuɣal yerra deg uqerruy-is zzwaǧ, yebɣa ad yexdem ddunit-is. Voilà, en gros, c'est ça le sujet de la chanson. Donc, non, ilaq ad ẓren akk medden d tameṭṭut i yettqeɛɛiden argaz. Nekkni wellah, lukan ur yi-teṭṭif ara deg umeẓẓuɣ, ma ẓriɣ anda ad teddu. Nekkni ulac. D amek qqaren, derrière un homme fort, il y a une femme. D tilawin, wellah, ma tebɣa ad k-tessegrireb, ad k-tessegrireb. Ma tebɣa ad k-tqeɛɛed, ad k-tqeɛɛed. Qqaren-ak, tameṭṭut ma tebɣa ad tebnu axxam, ad tebnu, ma tebɣa ad thudd, ad thudd. Oui. Ad d-uɣaleɣ ar Taku, il paraît que tesɛiḍ studio d'enregistrement. Sɛiɣ un petit studio dagi ɣur-i deg uxxam. Deg uxxam kan, mais txeddmeḍ i wiyaḍ en même temps. Xeddmeɣ i wiyaḍ, en fait, xeddmeɣ deg uxxam, donc j'ai créé une petite chambre leɣna de chambre pour isoler, tesɛa akk l'isolation. En gros, c'est une chambre amovible, tsemma tekkseɣ-tt, xedmeɣ-d leḥyuḍ-nni, c'est en bois. Donc, si kent ḥwaǧeɣ, ttekkseɣ-tt de côté, ma ḥwaǧeɣ ad tt-déployer, ad tt-tefteḥ. Voilà, donc xedmeɣ i les artistes nniḍen, ixdem dagi dɣa Zeddak Mulud une chanson ar ɣur-i, tinna Meḥbus-nni. Voilà, oui, xedmeɣ-tt-id di YouTube. Voilà, ixdem-itt. Donc, Ḥmed Aberkan, ma yebɣa ad ixdem taɣect akkagi, tezmer. Dda Ḥmed, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ taɣect, axxam d axxam-ik, atan dagi. Ruḥ-d ar dagi, ad txedmeḍ. Tettuɣ ara d xwali. Ad xwali. Tanemmirt. Taku d yiwen i yellan, c'est-à-dire ixeddem akka isefra, ixeddem la musique. Ma txeddmeḍ akken lecɣal-agi, tu t'inspires de quoi? Est-ce que d imekwan i k-yetteɛǧaben akka, mbeɛd tettruḥu-yak-d l'inspiration? Est-ce que d iɣeblan akka, des fois tzeɛfeḍ, ad txayeḍ, ad k-isni Rebbi wabɛaḍ? Est-ce que des fois d asefru i d-yettruḥun weḥd-s, neɣ d la musique? Est-ce que des fois ad teqqimeḍ akka weḥd-k, tesgembireḍ arma d-truḥ une chanson, yeɛni kul yiwen axaṭer yesɛa une astuce amek ixeddem. Aha. En fait, nekk a Dda Ḥmed, en fait, comme tous les chanteurs, akk les chanteurs, neɣ akk inaẓuren, neɣ akk wid yessefruyen, ccɣel mačči d lḥaǧa tzemreḍ ad tkumandiḍ, ad s-tiniḍ asma ass-agi ad ruḥeɣ ad ketbeɣ taɣect. En fait, d ayen i d-yettasen weḥd-s, ur teẓriḍ melmi ad k-d-yas. Donc, tzemreḍ ad tiliḍ teṭṭseḍ, ad tekkreḍ deg yiḍes. Nekkini teḍra-yi déjà, urgaɣ. urgaɣ taɣect. Une musique, ouais. Urgaɣ une musique, neɣ urgaɣ ameslay, neɣ asefru akkagi. Ma kkreɣ, des fois, d-tekkreḍ imir, imir, ad tiniḍ balak tecfiḍ akkagi, une petite partie, donc soit tketbeɣ neɣ ad tenregistreɣ vite fait. Ça m'est arrivé. Tikwal zemreɣ ad teqqimeḍ akka d-nniɣ, ad tiliḍ tzeɛfeḍ, neɣ ad tiliḍ tqerreḥ-ik lḥaǧa, neɣ donc évidemment tzemreḍ ad tessefruḍ fell-as. Tzemreḍ ad teqqimeḍ ad tiliḍ tefreḥ-ik lḥaǧa daɣen. Évidemment, ouais, tessefruḍ fell-as daɣen. Donc, après les endroits, nniɣ-ak-id, ur teẓriḍ melmi, ur teẓriḍ ni amek, ni C'est-à-dire, akken yenna-yi-d yiwwas yiwen, yenna-d ma ad yili live. Nniɣ-as akken i s-yeɛǧeb i Ɛumar. Nniɣ-ak anwa Ɛumar? Nniɣ-as d netta i iḥekmen. Nniɣ-as akken i s-yeɛǧeb i Ɛumar. Ah, voilà. En quelque sorte, nettwazdeɣ akk i lecɣal-agi. Nesɛa akk lḥaǧa i d-yettruḥun akkagi. Évidemment, mačči, c'est pas que, mačči d lḥaǧa ad tzemreḍ ad tkumandiḍ, neɣ lḥaǧa tzemreḍ ad s-tiniḍ zeɛma. J'ai remarqué diɣ, même ugaden ixeddmen les films, c'est comme ça, hein. Le scénario, ad ixdem scénario, ad s-tiniḍ, beɛd des fois tiɣer, akin ḥeqq Rebbi, a Dda Ḥmed, ma d ixdem. Ur ẓriɣ, akin yella win d-iruḥen, idikti-yi-d, xdem akka, kteb akka, kteb akka. À la fin, ad tafeḍ belli am isefra-agi nxeddem akka, des fois, ad teɣreḍ, c'est pas possible, c'est pas à moi ça. Ma inu neɣ ala. Ad s-tiniḍ ubeɛd, ma inu neɣ ala. Akka i k-nniɣ, nniɣ-ak, semmeḥ-iyi a Dda Ḥmed, dqiqa, voilà. Nniɣ-ak-in, lecɣal-agi, kif kif, même le scénario, écrire un scénario, neɣ anda, enfin, le scénario surtout, bac ad d-imaginiḍ toute une histoire, ad d-imaginiḍ une histoire deg uqerruy-ik, ad tt-tketbeḍ, donc c'est une inspiration. En plus, daɣen, surtout le scénario, lḥaǧa, les films, neɣ les feuilletons, c'est meqqer. Mačči, c'est pas une chanson de 3 neɣ 4 neɣ 5 minutes. Donc, c'est carrément une suite, des fois, il y a plusieurs heures. Voilà, donc, l'imagination, là. Ouais. Voilà, beaucoup d'imagination. Taku, tzemreḍ ad aɣ-d-ternuḍ une chanson nniḍen? D acu, à un moment donné, ilaq-as ad nsel ciṭ. D'accord, a Dda Ḥmed, ad tesqerbeḍ kan ciṭuḥ. Voilà, akkagi, j'espère ad teslem. Acu ad nernu, a Dda Ḥmed? Ah, tura, braqer, tebɣiḍ ad d-tawiḍ une chanson, Baba les chanteurs, tebɣiḍ ad tkemmleḍ tuɣac-ik? Ad nkemmel, ad nɣenni yiwet la chanson n wemɣar. Aruḥ, arǧu. Lweqt ay iṣaren d acu-t lɣaci-nna. Ah, kan. Tecfiḍ-as, a Dda La ttemdeggaren abjucki. Ah, ttemdeggaren abjucki d lbaṭaṭa. La, la, la. Une belle chanson, hein. Zik la chanson-agi ad tt-id-mmektiɣ kan ciṭuḥ, parce que mmektiɣ. Cfiɣ-as i refrain, ad t-id-nawi vite fait kan. Ya la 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 la, d acu akka i ɣ-d-qqaren? Ya la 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 la, d ṣṣuṭ-agi ixzuren. Ya la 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 la, d acu akka i ɣ-d-qqaren? Ya la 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 la, d ṣṣuṭ-agi ixzuren. Ya lweqt ay, après, ya lweqt ay iṣaren d acu-t lɣaci-nna. Ɛerqen imeslayen-is. Ad ttemdeggaren abjucki d lbaṭaṭa. Voilà, ad teẓreḍ kan, akken qqaren, tella zik n Dda Ḥmed, ccɣel, en fait, c'est l'histoire, ma tremarkiḍ di Lezzayer, c'est, d amezruy, c'est l'histoire qui se répète. Ouais, ouais. La chanson-agi iɣenna-tt baba, je sais pas, dans les années 80. Attan d ṣṣuṭ ixuṣṣ wuren, bac kan teẓreḍ belli ça s'est reproduit encore en 2020, lweqt-nni n Corona, lɣaci ad ttemdeggaren ɣef 2 kilos n baṭaṭa. Exact, ouais. Voilà. Ouais, Mustafa Smaɛili. Voilà. Rniɣ-d yiwet i keččini, rniɣ-d ayla-k, ayla keččini. Donc la chanson-agi, justement, aql-i ɛawdeɣ-tt, a Dda Ḥmed, c'est une chanson n baba. Mais le problème, c'est qu'on n'entend pas le mandole, ça, je crois. C'est pas le mandole ? Ah, kan, salit ciṭuḥ, neɣ ur ẓriɣ ara. C'est pas normal, hein ? Arǧu. Voilà, kiki ça. Alors, c'est la chanson n baba, ɛawdeɣ. Teɛreq-iyi Dda Ḥmed. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Wellah, ad d-iniɣ ur ẓriɣ ara acuɣer ma d-taẓeḍ ciṭuḥ. Yettili ṣṣut akka tsuxreḍ cwiya, rfed kan cwiya lmundul. Donc, a Dda Ḥmed, ad qqimeɣ akkagi, akkagi bac ad teslem bien. Ḥedd ur d as-yersi fell-i, d aḥbib neɣ d tagmat meqqer, imawlan ɣunzan-iyi, d ameɣbun di leɛwacer. Ḥedd ur d as-yersi fell-i, d aḥbib neɣ d tagmat meqqer, imawlan ɣunzan-iyi, d ameɣbun di leɛwacer. Aḥemmuq ma d-yesteqsi, xerṣum ad d-inadi meqqer, ula d kečč teǧǧiḍ-iyi, u ya Rebbi ini-d acuɣer. Amuqel ḥedd ma d-yesteqsi, xerṣum ad d-inadi meqqer, ula d kečč teǧǧiḍ-iyi, u ya Rebbi ini-d acuɣer. Mačči d nekkini i yebɣan tamɛict-agi di tura, mačči d nekkini i yebɣan di rrbeḥ-iw ur tsettem. Mačči d nekkini i yebɣan tamɛict-agi di tura, mačči d nekkini i yebɣan di rrbeḥ-iw ur tsettem. Ay d kunwi i d-iɣunzan, ad tekksem-iyi gar-awen, nuɣal lmur nemsefham, yakken nella d atmaten. Ad kunwi i d-iɣunzan, ad tekksem-iyi gar-awen, nuɣal lmur nemsefham, yakken nella d atmaten. Ayen, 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 ur cfiɣ tizyiwin-iw, ayen, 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 ad ṭṭlam i sɛeddaɣ temẓi-w, ayen, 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 ur cfiɣ tizyiwin-iw, ayen, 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 ṭṭlam i sɛeddaɣ temẓi-w. Tanemmirt, d asdegdeg, xas akken ixuṣṣ ciṭuḥ umundul-nni, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, mais qqaren une belle voix, une belle voix, une belle voix. Vraiment, walaɣ diɣen takit Ṭakku iɣenna akked yiwet teqcict qqaren-as Fella Bilali. Fella Bellali. S taɛrabt neɣ s teqbaylit? S teqbaylit, aha, s teqbaylit. Fella Bellali, donc, d tanaẓurt, texdem alḥan wa cabab di tmurt. Donc, ad nsellem fell-as aṭas, aṭas, am nettat am baba-s daɣen. Am baba-s daɣen d anaẓur, isem-is Lḥusin Bellali. Yesɛa la netta, à l'époque, c'est un ancien chanteur, c'est un ami n baba da, justement, akken akk xedmen zik. Donc, est-ce que c'est une nouvelle chanson neɣ d taqdimt? Oui, oui, c'est une nouvelle chanson, nxeddem akka yid-s, isem-is Wansiyi, nɣenna-tt ensemble, voilà. Voilà, ay as-d-nsel ciṭuḥ, nwali. Donc, Taku, voilà, chanteur kabyle. Wansiyi. Donc, truḥut ar YouTube, Taku, chanteur kabyle. Twalim, vous allez découvrir son travail aussi, ce qui est formidable. Leqdic yelhan, leqdic igerrzen. Tanemmirt Taku, bravo, bravo a gma Taku, vraiment un bon travail, yeɛǧeb-iyi nekkini, yeɛǧeb-iyi ccɣel-agi, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tura nɛawed ad s-nsiwel, Taku, atan waqila, ilaq ad d-iɛawed un petit message kan, ad nɛawed ad s-nsiwel i Taku, nwali, ata dagi, autorisé, ajouter. Donc, vraiment, tanemmirt. Tanemmirt, chanson i yi-iɛeǧben aṭas. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Yelha mliḥ, mliḥ lxedma-agi. Taku tura, est-ce que yesɛa ar zdat lecɣal nniḍen, c'est-à-dire, est-ce que yettheggi, est-ce que tettheggiḍ ayen nniḍen, neɣ xaṭi? Nettheggi a Dda Ḥmed, toujours, akken i qqaren, abeckiḍ toujours ɣef tayet. Yelha. Bravo, teẓriḍ, la musique-agi, enfin, leqdic-agi tqedceḍ akkagi, ad d-yawi quand même lḥaǧa lɛali, lɛali i tmurt taqbaylit. Ayɣer ad d-yawi lḥaǧa lɛali? Déjà, la mixité, i ɣ-kksen iɛerbuben, Ahan keččini avec une femme, tɣennaḍ s teqcict, medden, quand même, c'est formidable, lḥaǧa qui commence à disparaître deg winat. Ttwaliɣ belli tilawin yettɣennin tiqbayliyin, dayen kfant, ulac yiwet sur 12 millions, par exemple, 13 millions, d lɛib fell-aneɣ quand même, alors que zik-nni, ad ddmeḍ kan, ad ddmeɣ l'âge n Malika Dumran, après d Yasmina, Yasmina d Newwara, Newwara Ǧamila, Ǧamila, c'est-à-dire, il y a beaucoup, donc, la génération-nsent, aṭas n tefnanin d-iffɣen. Tuɣal tura, avec l'arabo-islamique-agi, lɛerbuba-agi, tuɣal tifnanin, ccɣel d lɛib, taqcict ad tɣenni, ccɣel, aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni. Dda Ḥmed, nekkini, tamuɣli-inu, meḥsub, tamuɣli. Bah, ɛla kulli ḥal, même tura, llant tnaẓurin, llant quand même tcennayin, donc, tella, par exemple, tella Nuriya, tella Ṭawes, tella Maylas, tella Nesrin, tsemma, lḥemdulillah, llant. Peut-être mačči annect yellan zik-nni, parce que c'est vrai, à l'époque, zik, aṭas quand même, il y avait beaucoup de chanteuses, aṭas n tcennayin i yellan, u yerna zik-nni, akka d-nniɣ, il y avait beaucoup de duos daɣen. Newwara, par exemple, akked Meɛṭub, isem-is, mačči Newwara, tinat, Malika. Malika Dumran. Ah, Malika, ah oui, tella, voilà. Aṭas, donc, tella Siham Stiti, tella Siham Stiti diɣen, Sswira. Quand même, il y a pas mal de femmes i yettɣennin, tella Ṭawes Arḥab, d taqdimt, Ṭawes Arḥab, diɣ d taqdimt. Ah oui, elle est assez ancienne, même Ṭawes d taqdimt. Voilà, elle est ancienne, mais mazal, Ṭawes, elle est quand même, c'est Ṭawes quand même, en fait, elle est entre les deux générations, entre l'ancienne génération et la nouvelle. Umbeɛd, tamuɣli-inu, justement, ccɣel-agi d-tenniḍ, a Dda Ḥmed. Umbeɛd, dina ṣṣeḥ, nekki, je respecte tout le monde. Umbeɛd, llan lɣaci, peut-être, je sais pas, nekki, c'est des musulmans, neɣ, umbeɛd, nekkini, je suis, en fait, nekki, je suis, mkul yiwen ad yexdem, ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is, l'essentiel ur tettdiranji ara wayeḍ. Voilà, wagi d ṣṣeḥ. Axi, nekkini, voilà, nekkini bɣiɣ ad cnuɣ, neɣ bɣiɣ ad ruḥeɣ ad sweɣ, ur yi-tettalaseḍ ara. Keččini diɣ ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ad k-iɛin Rebbi, mkul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Ala, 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 jamais de la vie. Ala, ala. Mais justement, pour y combattre, a Dda Ḥmed, je pense la culture, c'est la meilleure façon de combattre le fléau, parce qu'en fait, c'est un fléau. C'est un fléau qui est en train de gagner du terrain de la Kabylie. Hna ad d-irebbeḥ, ad d-irebbeḥ annar, akken qqaren, di tmurt taqbaylit. Donc, à mon avis, que la culture, justement, la culture, c'est un domaine, ilaq ad t-nencourager, umbeɛd ma yedina la culture, ur d-heddreɣ ara kan ɣef ccna, heddreɣ-d même ɣef le théâtre, même ɣef le cinéma. En fait, tout ce qui est culture kabyle, parce qu'en fait, la culture berbère, kabyle en particulier, elle est très riche. C'est une culture qui est très riche. C'est une culture, nesɛa kullec, nesɛa icennayen, nesɛa des scénaristes, nesɛa des hommes de théâtre, nesɛa les dessinateurs. Mais ccɣel-agi, cbiɣ baṭaku deg awal, ccɣel-agi va disparaître, ad d-yeqqim ala Allahu Akbar, kečč d aɛrab, Allahu Akbar, kul dqiqa, kul saɛa. C'est-à-dire, nuɣal la DJ, la DJ, la les scènes chanteurs n tmeɣriwin, les ḍebbal, les ḍebbal, disparaît. Cukkteɣ d ayen ad d-yeqqimen. Bon, ncallah, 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 ur nettaweḍ ara ar dinna. Ncallah, ur nettaweḍ ara. Tura ma yella nessusem, ma yella nessusem, ma yella nettemyergam, awal tenniḍ-id zgelli, ma ur nesɛi ara l'union, ur nesɛi ara l'union gar-aneɣ. Ad twaliḍ les femmes, les directs kan. Xuṣṣent tlawin ixeddmen les directs. Mi d-tenṭeq tmeṭṭut, surtout ma tesken-d udem-is, akken ad walin d taqbaylit, yerna je parie que c'est des Kabyles arabisés neɣ islamisés i tt-yettaṭakin. D akken ad walin tameṭṭut taqbaylit, ad s-kmasin ṭa, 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 alamma d ayen truḥ, il est live, ur tettwaliḍ ara, il fait plus de direct, alors que neḥwaǧ-itent. Neḥwaǧ-itent. C'est vrai, xaṭer quand même, en fait, le rôle de le rôle n tmeṭṭut dans la société, c'est un rôle très important. Déjà, d tameṭṭut i ɣ-d-ittṛebbin. Wakken i d-tenniḍ, nekkni mbeɛd asmi ara nimɣur, daɣen d tameṭṭut ay yettaṭṭafen deg umeẓẓuɣ, wakken ad d-nuɣal ar ubrid daɣen. Voilà, ilaq ad tt-id-nerr, ma ulac xaṭi. Voilà. Ma yella sḥefḍen-ak iɛerbuben-agi, ad teṭṭfeḍ tameṭṭut deg umeẓẓuɣ, ḥaca ar yeɣzer ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ direct ar yeɣzer. Donc, xas tuɣeḍ rebɛa, xas rebɛa i tuɣeḍ, ma d kečč i tt-iṭṭfen deg umeẓẓuɣ, ad truḥeḍ deg yeɣzer. Exactement. Donc, d amek d-nenna, justement, a Dda Meqqran, Dda Meqqran. Mmi-s n ɛemmi yezdeɣ dagi. Ad nsellem fell-as. Ad nsellem fell-as. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, nniɣ-ak a Dda Ḥmed, justement, le meilleur moyen de combattre le fléau-agi, c'est la culture. Nekk akken ttwaliɣ tikwal, surtout inaẓuren n teqbaylit, par exemple, ad d-yawi yiwen. Xas ad iɣenni s teqbaylit tezdig, ad iɣenni taqbaylit terẓen, taqbaylit tewzen, mais ad d-kkren toujours kra ad s-inin, non, acuɣer ur texdimeḍ ara akkagi, ad yeḥzen Meɛṭub, ad yeḥzen wihin. Mbeɛd, c'est vrai, mbeɛd, nekkini, je peux pas me comparer ar Lwennas, Lwennas d tigejdit-nni n tlemmast n ccna taqbaylit. Ulac, ur zmireɣ ara ad comparer. Mais, à mon avis, ccna taqbaylit ilaq ad yeddu di lweqt. Parce que, justement, si neqqen la culture, une culture, ma d agla ur teddu ara di lweqt, ad temmet. Parce que ayɣer? Ad d-tekker la nouvelle génération, ad tsel, une nouvelle génération, ad tsel zeɛma i le rap français, neɣ i le rap américain, neɣ je sais pas, ad tsel i les nouveaux styles. Ad sen-tsel i widak, mais la culture kabyle ad tettwali ccɣel marginal, parce que ur teddu ara di lweqt-is. Mais au contraire, lukan ad d-yekker, par exemple, yella, par exemple, zeɛma Karim OSM, d'ailleurs, ḥemmleɣ-t, d acennay yettɣenni rap s teqbaylit, ça fait plaisir, nekkini selleɣ-as. Ḥemmleɣ-t uqcic-nni, c'est un très bon chanteur, j'aime bien ce qu'il fait. Ala d netta, d anaẓur iḥemmlen aṭas taqbaylit, i yekkaten ɣef teqbaylit. Donc, pour moi, ccɣel, c'est des inaẓuren, c'est des chanteurs, ilaq ad ten-encourager. Ilaq ad sen-nefk afud. Ma ur sen-nefki ara afud, ddewla, le pouvoir, ad ten-yemmarginaliser. La société ad ten-temmarginaliser, donc, mbeɛd ulac acu ad d-yegrin, ur yesɛi ara l'envie ad yexdem. C'est pour ça, ccɣel ṭṭalaba, ccɣel, j'aimerais bien lukan la société kabyle ad tbeddel ciṭuḥ, ur d-qqareɣ ara nettu leɛwayed-nneɣ, neɣ ad nettu leqdim-nneɣ, atan akkin xas xeddmeɣ la chanson moderne, mais toujours ssneɣ les chansons n Lwennas, ḥefḍeɣ les chansons n Ayt Mengellat, ḥefḍeɣ les chansons n Crif Xeddam, ḥefḍeɣ les chansons n Sliman Ɛazem, ccɣel, malgré xeddmeɣ ajdid, mais aqdim ur t-tettuɣ ara. Ur semmḥeɣ ara deg-s. Donc, à mon avis, justement, Leqbayel, ilaq ad nesɛu ciṭuḥ ttexmam-agi, ilaq ad nesɛu ciṭuḥ, ilaq ad nesserẓen allaɣ-nneɣ, ilaq justement achanteur i d-yewwin ajdid. Xas yewwi-d une modernité i la chanson kabyle, ulac deg-s, d ayen yelhan, au contraire, on va émanciper la culture-nneɣ. En fait, c'est comme la langue. Ma d-temmut la langue française, qui est un dérivé de la langue latine. Donc, c'est un dérivé du latin, mais par exemple, la langue française, elle a emprunté des mots de l'arabe, elle a emprunté des mots de l'allemand, de germanique, elle a emprunté des mots de l'anglais. C'est pour ça que, par exemple, la langue française, c'est une langue vivante, ad tennerni. C'est la même chose di teqbaylit. Ilaq ad s-d-nernu ajdid, ayen ulac deg-s ad t-id-nawi, xas newwi-t-id. Oui, la, acu d-nniɣ tura nekkini, ma neqqim tinna tgiṭart derbuka. Voilà. Non, tinna dayen tekfa tura. Tura ikcem-d usanti, ikcem-d la batterie, ikcem-d, aṭas, la table de mixage. Voilà, ilaq ad tleḥḥuḍ akka d-tenniḍ, ad tleḥḥuḍ akka ddan, akka lḥan wiyaḍ, leǧnas nniḍen. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, aṭas. Par exemple, keččini, en tant que chanteur, d acu yeɛni tettmenniḍ akkagi i tmurt taqbaylit? D acu, exactement? Est-ce que tettmenniḍ-as l'indépendance de la Kabylie? Est-ce que tettmenniḍ l'indépendance de la Kabylie? Acuɣer? Xas mačči, ne parlons pas du MAK, hein, enfin, le MAK qui trompe. Est-ce que tebɣiḍ vraiment ad ncerreg tamurt ɣef laǧal n wigi i ɣ-iḥeqren akka, i ɣ-yerran ar deffir, i yernu yettarran-aɣ ar deffir encore, aql-aɣ nettwaḥqer akka tura, ass-agi ḥekmen-asen tarpet sin warrac imecṭuḥen, sin warrac imecṭuḥen, ḥekmen-asen perpète à cause n teqbaylit. Ur ukiren, ur xdiɛen, ur zlin, ur nɣan, ulac d acu xedmen. Yeɛni ma tettwaliḍ akkagi, wigi usan-d d listiɛmar, usan-d des colons, ur d-usin ara xedmen ayen yelhan i nekkni neɣ i warrac-nneɣ, beaucoup plus. Yeɛni acu tettmenniḍ keččini, amek ara twaliḍ taqbaylit? A Dda Ḥmed, nekk bɣiɣ ad d-fkeɣ justement tamuɣli-inu ce qui concerne ccɣel-agi. Umbeɛd, le problème n tmurt taqbaylit, a Dda Ḥmed, ce n'est pas qu'un problème politique à mon avis. À mon avis, c'est un problème culturel, c'est un problème identitaire. Alors, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ccɣel nekkini, ma ruḥeɣ ɣer Wehran, aqbayli akked Wehran, mačči ur kerheɣ ara ṣṣḥab n Wehran. Ur kerheɣ ara aɛrab n Lezzayer neɣ aɛrab n Wehran. Ur ten-kerheɣ ara. Mais ur kif kif ara daɣen. C'est pas la même culture. Ur nettxemmim ara kif kif. En fait, nemxalaf di kullec. Nemxalaf di kullec. Donc, tura ma ddmeḍ, par exemple, yiwen urumi neɣ un italien, sɛan deux cultures différentes, même si peut-être akka yeɛdel akka kra n leḥwayeǧ, mais il y a quand même deux cultures différentes. Ah, les Siciliens, par exemple, ils sont pas italiens, c'est des Siciliens. Les Catalans, ils sont pas espagnols, c'est des Catalans. Les Basques, par exemple, les Basques, les Catalans. Donc, ma twaliḍ, nniɣ-ak nehder ɣef l'Italie akked Fransa. Donc, il y a deux cultures, deux langues, il y a deux pays. Llant snat tmura. Donc, amek ara nruḥ ar tmurt n Lezzayer, par exemple, ad tafeḍ deux langues différentes, deux cultures différentes, mi deg yiwet tmurt. Ça peut pas marcher. Ur tezmir ara, ur tezmir ara, ur tezmir ara, c'est comme si ad tessiyeḍ ad tjemɛeḍ aman akked zzit. Tzemreḍ ad ten-tessemlileḍ. Voilà, akka d-tenniḍ ad taɣeḍ ar Wehran déjà, n taqbayli, tu es kabyle, n taqbayli, ur d-qqaren ara, zdeɣ ma hwa-yak, un milliard d'années dinna, mais n taqbayli. Ad teqqimeḍ d aqbayli. Toujours d aqbayli. Ad taɣeḍ l'armée, isem-ik Zwawi, ad taɣeḍ Voilà, Zwawi, d aqbayli, ad teqqimeḍ kan akka. Aqcic, aqcic, Zwawi. En fait, il y a aṭas n yismawen i nesɛa. On est, ccɣel nuɣal, neẓra amek i k-d-nniɣ, nuɣal, donc, nekkini win icban nekkini, tamurt taqbaylit, ilaq ad tili d tamurt à part entière. Umbeɛd, wagi, d tagi d tamuɣli-inu. Pareil, je respecte les autres avis diɣen, anta llan wid yebɣan ad qqimen di tmurt, bɣan ad qqimen, bɣan ad teqqim Kabylie algérienne. Nekkini tamuɣli-inu temxalaf. C'est pas, nekk taqbaylit, tamurt taqbaylit ttwaliɣ-tt, c'est un pays à part entière. C'est un pays weḥd-s. Parce que, akka i k-d-nniɣ, nesɛa la culture-nneɣ, nesɛa tamurt-nneɣ, nesɛa tameslayt-nneɣ, nesɛa annay-nneɣ, u nesɛa aselway-nneɣ. Voilà, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Ad nruḥ, ad nuɣal ar Ṭaku, deg yiwet lḥaǧa kan. Ṭaku iḥemmel ad yečč, ah? Ah, il aime manger. Acu i iḥemmel Ṭaku lmakla? Axxam, a Dda Ḥmed, acu ay d-iniɣ? Acu tḥemmleḍ, acu zemreɣ ad k-addiɣ taqerract i lexla ad k-ṭṭfeɣ? D acu, par exemple? Seksu d ibawen. Ah! S lebṣel. Ah, s lebṣel, s tmellalin, s yikil, s yiɣi, weḥd-s. Ẓer nekk le meilleur plat-inu, ccɣel meḥsub le plat que j'apprécie le plus, le plat i ḥemmleɣ aṭas. Ḥemmleɣ lḥut, parce que kkreɣ-d di tegzirt. Kkreɣ-d d abeḥri, ɛaceɣ di tegzirt, donc mbeɛd sɛiɣ ccɣel la culture n lḥut, ḥemmleɣ lḥut. Ssewwayeɣ-t bien. Mi seksu d ibawen yesɛa tamkant-is weḥd-s. Tessextareḍ zeɛma i d-tawiḍ le caviar, tout ce que tu veux. Nekkini acu ḥemmleɣ, ḥemmleɣ aɣrum uquran n Lǧemɛa n Saruǧ. D azuran, yeččur d zzit, afenǧal uyefki, ad as-degdeg-awen. Afenǧal uyefki neɣ afenǧal n yikil. Voilà. Asma, acu ur d-nniɣ ara, tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Ṭaku, xaṭer aql-i ṭṭfeɣ-k aṭas. Ahat kečč d aqeddam azekka. Acu d-tenniḍ ara akk, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, acu? Ba, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik ɣef ssirin-agi d-organisiḍ déjà. Et tanemmirt daɣen ɣef ccɣel-agi aql-ik tebdiḍ txeddmeḍ deg-s. C'est quelque chose de bien, c'est parce qu'en fait, tu es en train de mettre en valeur les artistes iqbayliyen. Alors, akken teẓriḍ, aṭas n les chaînes i censurin. Même si ttabaɛen-k lɣaci, même si lɣaci ḥemmlen-k, mais malheureusement, on est censuré un peu partout, parce que par rapport à nos prises de position, voilà, par rapport à acu d-neqqar, neɣ acu d-nketteb di Facebook. Donc, tanemmirt-inek, tanemmirt ɣef ssirin-agi, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi. Et bah, as-iniɣ akk tanemmirt-nsen akk wid i d-yeqqimen akka tura walan akka d-neɣ ssirin-agi. As-iniɣ ɛṭat-ten ṣṣaḥa. Wid i ɣ-d-icekkren, tanemmirt-nwen. Wid i ɣ-d-ireggmen, maɛlic, tanemmirt-nwen. Ulac, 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 xaṭi, keččini jamais k-id-yergem wabɛaḍ. Rregmat d k-id-ttergamen, kečč jamais. Ayɣer ara k-id-yergem? Maɛlic, maɛlic. Lqalak, win i d-ireggmen, anef-as, eḍs-as. Voilà. Tanemmirt-ik, j'espère que nesɛedda-d un bon moment quand même. Wallah, ad nesɛedda-d tadwilt lɛali-tt. Ɛṭak ṣṣaḥa, Dda Ḥmed, voilà, donc tanemmirt-nwen ar kulli. Voilà, awal-ik n taggara, akk awal-ik, yeɛni, ul-ik acu yerɣa akkagi, ur d-qqar ara ur tebɣiḍ ara ad truḥeḍ ɣer tmurt, ur d-qqar ara ilaq ad iruḥ uvirus-agi, ur d-qqar ara. Aḥeqqa, Dda Ḥmed, lukan ad k-d-iniɣ ɣef wacu ɣer akka tura ad temmteḍ ɣef teḍsa. Ruḥ ɣer akka tura, ma ad qqimeɣ seddaw tzemmurt, ad ceɛleɣ times, ad sseḥmuɣ seksu d tɣeddiwt. Wa d-kkseɣ tibṣelt akkenni deg wakal. La thedreḍ-id ɣef lmakla, dayen aqerru-iw iruḥ din, dayen. Sliɣ-as i wagi, wagi anda ireggem, a Rebbi Muḥemmed, seksu, seksu, seksu. Yečča times. Nekkini ḥemmleɣ seksu, nekkini. Almuhim, akka i d-tenniḍ a Dda Ḥmed, bon, aqṣer ad nqeṣṣer. Lakin, c'est vrai, nettmenni necdeh akk imawlan-nneɣ, necdeh leḥbab-nneɣ, necdeh tafamilt-nneɣ. Nebɣa ma ad ten-id-nẓer, évidemment, ncallah, nettmenni, ncallah, ma yebɣa Yillu. Akken qqaren, ma yebɣa Yillu, ad truḥ, ad iruḥ lehlak-agi, ad iruḥ ubeɛɛuc-agi n lkuruna. Et puis, voilà, ad nruḥ ad nemlil akked imawlan, ad nemlil akked leḥbab, ça fait quand même tura qrib ɛamayen ur nekcim ara ar tmurt. En ce qui me concerne, surtout pour quelqu'un chanteur, ayɣer chanteur, neɣ quelqu'un i ixeddmen akk, parce que nekkni nḥemmel ad nxabeḍ. Nḥemmel ad nxabeḍ lɣaci, mačči d lɛibad iregglen, yettɣaman weḥd-sen. Nekkni ma nerzef gar medden ad nleḥḥu. Ma nerwel ar lexla, neqqim ddaw tzemmurt, c'est pour créer quelque chose i yimeddukal-nneɣ, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Voilà, c'est ça. Tanemmirt a Ṭaku, aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma. Tanemmirt-ik, chapeau, bravo fell-ak. Ṣaḥit a gma. Dda Ḥmed, à très bientôt, ncallah. Ma d Ncallah a gma. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma. Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt.